mane buino control khlainani muchungo ta, okay? To bui jokhon chini mote wngya hinkhe chwng onek dukho wngo, buini thani expectations khlaio, haiya diba? To chwng jokhon o borok rokno accept khlaikha hinkhe, o borok rok je hai je rokom khe tongnani muchung tongthung, borokni personality je rokom, borokni behavior je rokom, mane amtwi khe chwng jokhon borok rokno accept khlaikha hinkhe life o onek peaceful tongnai. Borok rokni thani expectations onek kom wngwi thangnai, onek kwrwi wngwi thangnai, onek chini life o onek sukun phainai, smoothly babe thangnai ta chini life o. Aboni bagwi borok rokno bo chwng accept khlainani nango, chini bisingo acceptance tubunani nango, ba onek somoyo chwng bibinno situations rokno chwng accept khlai maya, ani life o tangwi hai wngkha, o hai wngkha, mane o borokno accept khlaikha hinkhe life o onek peaceful phainai. Actually, chini bisingo acceptance kwrwi wngkha hinkhe chini bisingo onek negativity effect wngo, chini bisingo thamchi phaio, chini bisingo jealousy phaio, chini bisingo self confidence kwrwi wngo, chini bisingo understand